Signs and wonders. Ni sa bula vinaka tale mai na luvei Viti, ka koni dau sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo na Pama na Viti. Ka nuitaki ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena loma ni matavuvale, ka dina ga ni da mai lako curuma tiko e dua na tabagauna dredre ena vuku ni mate oqo na COVID-19. Da vakavinavinaka vakalevu ki na Pama na Viti ena kena taba ni veiqaravi mai vei Nemai Vucago kei Malcolm Andrews ena vuku ni nomudrau veisemati tiko ena kena mai rogoci tiko na domo ni kai yanuyanu ena siga Vakaraubuka nikua, na ika29 ni vula o Me, 2020. Ia ena noda gauna vinaka oqo da vakavinavinaka ni rawa ni mai rogoci tiko e dua na ivakamacala se veivakadodonutaki beka ena vuku ni noda dau veikacivi na kawa iTaukei, tabusaka yani ena vuku ni veiwekani vakavanua se na ibalebale ni vosa na mataqali, tauvu se na ita. Daumaka meda rogoca sara yani na vakamacala mai vei Simione Sevudredre ena taba ni vosa kei na itovo vakaviti ena tabacakacaka ni iTaukei ni noda vanua lomani. E dua na veiwekani vakavanua sa mai tekivu kacivaki ena itakitaki oqo, oya na veitauvutaki. Eda raica na itukutuku e vakaraitaki toka kina ni rau veitauvutaki e rua na vanua rau vu vata. So na vanua era sega ni kaya na tauvu e kena itukutuku ni vei ira na mua ni sala. So tale vanua veitauvutaki era sega ni veikacivi na tau se tauvu. Era veikacivi ena vosa oqo na mataqali. E dua tiko na ka era kaya na veivosa oqo, era a vu se tauyavu vata mai. Eda vulica tale ga na ibalebale ni vosa na tauyavu se tauvu. A kena ibalebale tauyavu vata. E dua vata ga na nodra qase se itubutubu era na veitauvutaki ena gauna makawa sara ena 1000 vakacaca na yabaki sa oti. Era vu vata, kena ibalebale era a koro vata se vuvale vata ena gauna makawa. Oti sa ra qai toki vakamalua e dua na iwase me ra lai vaqaqara vanua. Nodra toki e dua na iwase, era qai talanoataka tiko na qase vei ira na gone na vanua era a tekivu mai kina. Eda rogoca e vica na vanua veitauvutaki e Viti me vakataki o Bau Lomanikoro, veitauvutaki kei ira mai Namuka mai Macuata ena vuku i rau na bi, nodra vu. O iratou mai Baubaunia mai Adrana, eratou veitauvutaki kei ira mai Laucala e Vanua Levu ena vuku i Rereakalou na nodra vu. O ira mai Cicia era veitauvutaki kei ira mai Kanacea ena vuku i Ratu mai Bulu. O iratou mai Buca e Lomaloma Vanua Balavu eratou veitauvutaki kei ira mai Kelo e Adrana Lau. O iratou mai na Vusaqala e Lomaloma Vanua Balavu eratou veitauvutaki kei ira mai Bouma e Taveuni. O Bua Lomanikoro veitauvutaki kei Verata, Rakiraki mai Ra, Votuaki, Korotiki tale ga mai Ra. O ira mai Buca e Natewa era veitauvutaki kei iratou mai Muanaicake, Tunuloa, Cakaudrove. O ira mai Vanuavavatu era veitauvutaki kei iratou na rua na koro, Vutuna kei Nataulewa mai Nairai, ena vuku i Bukatatanoa kei Ravuravu. O Cicia veitauvutaki kei ira mai Vatuvara mai Lau. O Cikobia Macuata e veitauvutaki kei Korolevu Navatu Cakaudrove ena vuku i Drakana. O ira mai Dakuniba mai Cakaudrove eratou veitauvutaki kei na mataqali ga o Nadave mai Mualevu Vanua Balavu. O ira mai Dama mai Bua era veitauvutaki kei ira mai Macuata i Wai ena vuku i Racinacina. O iratou mai Drava mai Bau eratou veitauvutaki kei Vakano mai Lakeba. O ira mai Dravuni mai Kadavu veitauvutaki kei ira mai Arui mai Matuku. O ira mai Dromuninuku mai Naweni veitauvutaki kei iratou na kai Telau mai Batiki. O ira mai Kitei Totoya era veitauvutaki kei Nasaqalau ena vuku i Ravule kei Koilase. O Nukuloa mai Gau e veitauvutaki kei Verata. Maloku mai Muala e veitauvutaki kei Levuka mai Ovalau. O ira mai Mabuco Cakaudrove veitauvutaki kei Verata. O ira mai Muamua Vanuabalavu veitauvutaki kei ira mai Lomati mai Cicia. Mai Namacu Koro era veitauvutaki kei ira mai Yaroi mai Matuku. O ira mai Nanukuloa Rara veitauvutaki kei ira mai Kabara. O ira mai Naqaidamu mai Koro ratou veitauvutaki kei iratou mai Loa mai Cakaudrove. Ratou mai Natokalau Matuku era veitauvutaki kei iratou mai Udu Totoya. Ra mai Valeni mai Seaqaqa ra veitauvutaki kei ira mai Noco mai Rewa. O Vanuabalavu taucoko e veitauvutaki e Sasamoala. O Vulaga taucoko e veitauvutaki kei Kitei mai Totoya. O Yadrana mai Levuka e veitauvutaki kei Yadua mai Gau. Ko Yaroi mai Matuku veitauvutaki kei Sawakasa mai Tailevu. Oti oya eda qai rogoca na nodratou veitauvutaki ko Noco, Rewa kei Lakeba ena itukuni baleti Adi kei Letu na ra luve ni Nayau. Ya kece ra gona na veika baleta na veiwekani vavanua ni veitauvutaki. Vinaka. Eda na dewa nikua ena dua tale na veiwekani vavanua. Oqo na veiwekani vavanua na veitabani. Eda se vakadinadinataka tiko na gauna edai. Ena vosa na tabani eda kilai kina kevaka e caka dua na ka, ena dua tale na ka na qai caka muria yani me vaka me veisa se vakaruataki. Oqo me vaka e dau caka ena gauna yaqona ni sa oti na imatai ni talo, ena talo tale vakarua me tabani ra qai gunu na kena vo. Na veiwekani vakavanua oqo na veitabani e baleta tiko e rua na vanua. E dua na kena itukutuku e tukuni ni o rau na vanua oqo e tautauvata na nodra itutu vakavanua. So na gauna era vanua turaga se liga ni magiti ruarua era na veitabani. Dua tale na kena ivakamacala ni a veitavaleni na nodra vu na vanua e rua oqo. Ena rawa ni tu tale so na ivakamacala rau veitabani kina e rua na vanua. Ia, e dua ga na tikina e matata ni ra dau vakayacora na lewe ni vanua e rua oqo na ivakarau ni veiqati ena sala ni veivakadrukai. Era na veidauvaki, ra veisiosiotaki me vaka ga ni vakarau ni veitavaleni. Ena sega ni vinakata e dua me malumalumu se druka. Ena cakava kece ga na iwalewale se ilawaki me vakadrukai kena isa kina. E so eda na dredrevaka, e so eda na rarawa kina. Era na dau veisavosa ena kena veitagedegede kece, e vinaka se ca. Eda na leqa ga na rogoci ira tiko. Ia, na veivosa kei na veika era cakava era sega sara ni milamila kina. Na veiwekani vakavanua oqo e sega ni dodonu me na lai vakamavoataka se vakaleqa na nodra veimaliwai. E caka me ka ni lasa. E ciqomi tale ga na yasana ruarua. E Tailevu e toka kina e vica na vanua veitabani meu cavuta e vica. O Bau, vakauasivi vei ira na Vosa Tui Kaba, Namata kei Waimaro e Wai, ratou veitabani kei Verata. Ni cavuti kei Verata, oqo sega ni tikina o Verata e kilai tu nikua. Ko Verata ena daku ni kuila se o Verata makawa, me tekivu mai na vanua vakaDawasamu ki na Mena. Na vanua o Taivugalei, wili kina na koro Natuva, Nameka, Vatukarasa, eratou veitabani kei Wainibuka, vaka tale ga kina o Vugalei kei Wainibuka ena yasana tiko na Tailevu. Rau veitabani tale ga o iratou mai Taivugalei kei na vanua o Tai. O Dawasamu ratou veitabani kei na Vunisole. O Tokatoka ratou veitabani kei Nakelo. Ratou dau kacivi ratou na wekadratou mai Tokatoka na turaga ni Nakelo me ratou bati kalavo. Ratou dau sauma lesu mai na turaga ni Tokatoka na bati balei. Rau veitabani o Rewa kei Bau. Ia ena gauna oqo ni rau liuliu ni rua na matanitu vanua, Kubuna mai Bau kei Burebasaga mai Rewa. Sa vaka e robota kece na vanua vaKubuna kei na vanua vakaBurebasaga na veiwekani ni veitabani kei na kena veikacivi lekaleka na naita dau rogo wasoma. Ena dua na itukutuku baleta na yasana ni Tasiri, e vakaraitaki toka kina e rua na vanua kei na rua na mataqali veitabani se veikaki matani ena yacana vei ira. Ena vanua na Koidrau, o iratou kena kakimata, e yacana vei ira se mataki, e muira na mataqali o Verata. Qo na yavusa tiko ga o Nakoidrau. Ia ena vanua o Muira, e kena kakimata se mataki Nakoidrau na mataqali vakaturaga o Saivou, ena yavusa o Nakoro. O rau na mataqali ruarua oqo e rau qaravi tavi vata. O Saivou ena yavusa o Nakoro, kei na mataqali o Verata ena yavusa o Nakoidrau. Era veikakimatani na ivalavala veiwekani oqo, e vaka ga na ivalavala ni veitabana i Kilai Levu tu. Ia ena yasana vakaturaga o Rewa e koto tale ga kina e dua na veiwekani vakavanua na veitabani. Oqo na koro o Nadoria ena vanua vakaturaga o Dreketi, kei Nabudrau ena vanua vakaturaga o Noco. Rau dau veisagai tale ga na koro e rua oqo. Dua na yaca rau dau veikacivi kina, na Maliwa. De so e nona macala, na Maliwa oqo na maliwa vakaturaga ni nodratou veiwekani na Roko Tui Dreketi kei na turaga na Tui Noco. Ena veiwekani vakavanua vaqo, eda raica ni tu vata na kena ivakarau kei na kena veikacivi. E dua na ka bibi meda kila ni dodonu meda dui kilai keda vinaka tiko ena ivakarau ni veiwekani vaqo. Ni dua e kacivi iko, mo kila na ivakarau ni nomudrau veimaliwai ena vosa e kacivi iko kina. Ni nanuma lesu na vakamacala ni veitabani e tekivu ni tekiteki oqo, so na gauna na veitabani e baleta ni rau tautauvata vakavanua na nodrau itutu vakavanua e dua na koro, rua se rua na vanua. Dina taucoko ya ni da raica na veiwekani veitabani vei rau o Bureta kei Lovoni, rau dui vanua turaga ga vakai rau. Na buli ni tukuni me baleta na veivalataki ni yalayala ni vanua eda sega ni kila e yaco se sega. Na ka dina e via vakaraitaka na itukuni na veitabani vei rau na vanua oqo. Ia kevaka o taroga so na qase mai Lovoni kei Bureta, era na rawa ni dusia e vica na vatu ena loma ni uciwai a bulibuli tu vaka na qio, na vonu, ena rawa tale ga ni dusia na mawe ni nona vagagatataka na nona moto ena vatu Rakavono. Na veiwekani ni veitabani ni rua na vanua era maroroi tu ena veitukuni makawa. Vakabibi na itukuni ko era dau veivala, veiqati se veilawakitaki kina o ira na kena vu. So na kena ivakaraitaki oqo, na kekewa ni Oneata kei na namu mai Kabara. Na itukuni me baleti Wakulikuli na vu mai Oneata kei Tuara na vu mai Kabara. Dua tale o Rainima kei Ratu mai Bulu kei na kena na yanuyanu o Vio mai Yasawa. Dua tale na Sivaro kei na Tudaivula, na veitabani vei ira na kai Nacuru, Noco kei Dreketi, Rewa. Dua tale o Navukailagi kei Saueke mai Gau. Dua tale oqo o ira mai Batiki kei ira mai Bureta e Lomaiviti. Dua era kawa tagane, dua era kawa yalewa. Ragone, e levu na itukuni vaqo era sa yali baleta era sa sega ni dau talanoataki. E levu tale ga na vanua era veiwekani tu vaka mera veitavaleni, ia mera veiwali ka veivosalevutaki ni ra sota. Qo na draki ni veimaliwai vei ira na vanua era veitabani. So na vanua era veitabani e sega na kedra itukuni, ia era veitabani baleta na tautauvata ni nodra itutu vakavanua. Vakabibi vei ira na vanua bati me vakataki o Vutia kei Toganaqavoka mai Rewa, o Tokatoka kei Nakelo e Tailevu, o Taivugalei kei Tai e Tailevu, o Vugalei e Tailevu kei Waimaro mai Naitasiri, o Vugalei kei Wainibuka e Tailevu, na vanua vakasauieke kei na vanua vakavanua mai Gau. Dua e qali vakabatiki, dua e qali vakabau. Vei ira na wekada na Muaira kei Viti Levu, e sega vei ira na vosa na veitabani, ia era kilai ena dua na veiwekani matalia, oya na koicalevu. E duidui na draki ni veimaliwai ena nodra dui koicalevu, mai na veimaroroi, veilomani, ina veivosalevutaki kei na so tale na ivakarau matalia eso. Ragone, qori e vica ga na ivakaraitaki me baleta na veiwekani ni veitabani, veisamei kei na veivosalevutaki. Mo nanuma sara, ke o sotava eso, Ra veitabani ka ra veivosalevutaki tiko, kua sara ni o siova yani. Kevaka ra veiwali se veivosalevutaki tiko, e savasava ka dodonu tiko na veitalanoa oya vei iratou ga na veiwekani vakaveitabani. Kevaka ena tau na veiwali oya vei dua tale sega ni ra veitabani, e sa sega ni yasana wili vakasiosio se somisise. Kena ibalebale ragone, e tiko ga na gauna, na vanua, kei na tamata, kei na draki ni veiwali kei na veivosalevutaki ena veitabani. Ena vo ni veigauna kece eda na vakarokoroko ka veidokai tiko ena noda ivosavosa kei na ivakarau. E sega ni da veitabani kece e vanua e Viti. Vei kemuni o ni kila tiko na kemuni isema vakaveitabani, ni maroroya. Qori na isaluwaki ni noda bula na iTaukei. Qori na veiwekani vakavanua se buli makawa tu ni bera ni cabe na lotu e Viti me sala ni nodra veisemati ka veikilai na qase. Totoka vakaoti na vakamacala mai vakaraitaka tiko vei keda o Simione Sevudredre mai na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti ni tabacakacaka iTaukei ni noda vanua lomani o Viti ena porokaramu vinaka oqo. Sa koto ga na vakanuinui ni na tomani tiko na nodratou mai vakaitavi tiko iratou tiko na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti ni noda vanua ena veiporokaramu sa tu mai ki liu. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni sa tei, moce toka mada.